Rom mite henga Paul lekhathot bung 4. Abraham vetkah a nei ding. Chang 1. Chuti ahile, tahsa lama ipului u Abraham in amu chu ipi isei dingu ham? Chang 2. Ajeh iham itile, ama chu natoh vanga chonpha kisim ahile kisonna anei ahi. Ahinla, Pathen lama aneipon ahi. Chang 3. Ajeh chu Pathen lekhabun ipi aseiyem? Abraham in Pathen atahsan jalin, atahsan chu ama dingin chonphat in akisimtai. Chang 4. Natongte sumsan hi lungset man kiti louvin, asan ding abat in akisei jon ahi. Chang 5. Ahinla Pathen helou natoh beiya chonpha chansahpa tahsanna chu atahsan chu chonphat a kisima ahi. Chang 6. Natong louva Pathen in michonpha asim ho chu phatthei achan ding jeh u chu David jongin aseijin, asuhkhelnau kingaidama, chule achonsetna kikhukhum ho chu anunnom ui. Chang 8. Pakaiyin achonsetna asimlou ding pa chu anunnom e ati. Chang 9. Chuti ahile, chuche phattheina chu cheptante chung jenga ham, cheptan lou ho chunga jong ham? Ajeh chu eihon Abraham in atahsan chu ama dinga chonphatna kisim ahitai itiu ahi. Chang 10. Achutile, iti aumpetna chonphat kisima ham? Acheptan jouha, acheptan louva aum laiya ham? Cheptanna aum jou hilouvin, cheptan louva aum lai ahi. 11. Chule cheptan louva uma, atahsan ho jouse pa ahitheina ding le, amaho dinga chu chonphatna a akisim theina dinga, chule cheptan jeng jong hilouva ipului u Abraham cheptan louva aum laiya atahsan chu. 12. Hiche tahsan nungjuiya cheptan ho pa jong ahitheina dinga, cheptan louva uma tahsan vanga chonphat chu hetna a melchihna a cheptan chu amu ahi. Tahsan jalin thutep akihedoh theije. 13. Ajeh chu Abraham le achilhah chu vannoi goulo ding ahi tia thutep chu danthua kona hilouvin, tahsana kona chonphat vanga joh ahibouve. 14. Ajeh iham itile, danthua kona chonpha kisim hon alou ahile, tahsan chu ahom keu ahitai. Chule thutep jong chu panna bei ahitai. 15. Ajeh chu danthun lunghan akonsah ahi. Danthu beina a chun suhkhel jong aumpoi. 16. Hijeh a chu lungsetna a ahitheina a danthu noiya umho chang jeng hilouva, Abraham tahsan noiya um achilhahte jousen hiche thutep alo dingu chu adet theina dinga, amahon alo dingu chu tahsan vanga alo dingu ahibouve. 17. Mithi ho hinsah theiya aumlou ho auma banga kou Pathen. Abraham in atahsan chu ama angsunga, Abraham chu ibonchauva ikonnau ipului u ahi. Chule hitin jong akisune, keiman nangma vai tamtah konna puluiya kasem ahitai, ati. 18. Chule kiholna neilou ahivangin, nachilhah hijatpi khu hiding ahi, tia asei thucheng dungjuiya khonung le vai tamtah pului ahung hiding chu kiholin atahsanin ahi. 19. Chule kum 100 jen alhinna athisa tobang atahsa chule Sarah chin jong chu angaiton atahsan doideh louhelin aumin. 20. Pathen thutep chu tahsan lalin aumpon ahi. 21. Pathen in athutep chu bol jong abol thei ahi ti ahechenin, Pathen avahchoijin atahsan ahatcheh jotan ahi. 22. Hiche jeh a chu atahsan chu ama dinga chonphat a kisima ahitai. 23. Tahsan chu ama ding jenga chonphatna a kisima kisun ahipoi, eiho dinga jong kisun ahi. 24. Pakai Jesu Christa athia kona kaithoupa tahsanna eiho dinga jong chonphatna a kisim ding ahi. 25. Hiche Jesu chu eiho suhkhel jeh a kipedoh ahitai. Chule eiho chonpha ikisimna dinguva kaithouva uma ahitai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.